Góðan dag. Ég býð ykkur velkomin á fund bæjarstjórnar nr. 402 og set hér með fund sem haldinn í bæjarstjórnarsal 50. 30. september árið 2021 og hófst fundurinn klukkan 17. Ég ætla að býða ykkur velkomin á fundinn að þá óska ég eftir að taka með afbrigðum minnispunkta bæjarstjórar sem eru liðir nr. 20 á dagskrá. Hverjir eru samþykkið þessu? Og það er samþykkt samhliða. Takk fyrir það. Það göngum við til dagskrár. Það eru 20 dagskrárliðir á dagskránni. Og fyrsti liður er umsóknin lóð, aðalgata 16. Það er lagðar fram lóðarumsóknir fyrir lóðina aðalgata 16 frá Jóni Þór Jónssyni annars vegar og hins vegar frá Júlíusi Þór Júlíussyni. Bæjar á samþykkti á 630. fundi sínum að úthluta Júlíusi lóðina aðalgata 16 samkvæmt þeim reglum sem gilda úthlutun lóða hjá Stykkishólmsbæ með þeim fyrirvara að enginn sæki lóðina innan auglýsingafrests sem veittur til 30. ágúst 2021. En lóðin var auglýst laus til úthlutunar á heimasíðu Stykkishólmsbæjar og til þess tíma en umsókn Jóns Þórs Jónssonar barst innan auglýsingafrests. Fyrir liggja því tvær umsóknir lóðina aðalgata 16 og í samræmi við reglur Stykkishólmsbæjar úthlutun á lóðum fyrir íbúðar- og atvinnuhúsnæði vísaði bæjarráð á 631. fundi sínum úthlutun til bæjarstjórnar þar sem dregið skal hver fær lóðina úthluta samanber 1. grein reglunnar. Og þá er rétt að draga. Það er ekki þá að hræra í allir þessum miðum. Og hér stendur Jón Þór Jónsson. Bæjarstjórn samþykkir að úthluta lóðinni til Jóns Þórs Jónssonar. Hver er samþykkið því? Og það er samþykkt samhliða. Það komið að lið 2 skipulags- og byggingarnefnd fundargerð lögð hér fram frá fundi nr. 254, lögð fram til kynningar og orðið er laust. Og engin kveðsur hljós. Lið 3, atvinnu- og nýsköpunarnefnd, lögð frá fundargerð atvinnu- og nýsköpunarnefndar nr. 8, lagt hér fram til kynningar og orðið er laust. Engin kveðsur hljós. Lið 4, skóla- og fræðslunefnd, lögð frá fundargerð skóla- og fræðslunefndar nr. 126, lögð fram til kynningar og orðið er laust. Engin kveðsur hljós. Liður 5. Bæjarráð lögð fram fundargerð bæjarráðs nr. 631, lagt hér fram til kynningar og orðið er laust. Engin kveðsur hljós. Liður 6. Áætlun Stykkishólmshafnar móttöku og meðhöndlun úrgangs frá skipum. Lögð fram áætlun Stykkishólmshafnar móttöku og meðhöndlun úrgangs frá skipum og lagt hér fram til kynningar og orðið er laust. Engin kveðsur hljós. Liður 7. Fundargerðir stjórnar byggðasamlags rekstur félags- og skólaþjónustu Snæfellinga. Lagðar fram fundargerðir fundar nr. 119, 120 og 121. Lagt fram til kynningar og orðið er laust. Engin hefur kveðsur hljós. Liður 8. Fundargerðir starfshóps stefnumörkun Stykkishólmsbæjar í málefnum einstaklinga 60+, lögð frá fundargerð 3. og 4. fundar og lagt í fram til kynningar og orðið er laust. Engin kveðsur hljós. Liður 9. Áhugi á rannsóknarvinnslu og afurðamiðstöð þangs í Stykkishólmi. Lagt hér fram þakkabréf John Paul Devanau fyrir hönd Acadia Seaplans ásamt tölvubréfi frá John Pierre Brien þar sem stuttlega greint frá helstu þáttum í þeirri vinnu sem innt hefur verið að hendi á síðustu misserum í tengslu við stoppsetningu þangvinnslu í Stykkishólmi ásamt tímaáætlun verkefnisins en samkvæmt áætlun verkefnisins er gert ráð fyrir að framkvæmdir hefjist í ágúst 2022 og vinnsla taki til starfa í maí 2023. Bæjarráð þakkaði John Paul Devanau fyrir svarbréfið á fundi sínu nr. 631 og bæjarráð þakkaði jafnframt John Pierre Brien fyrir veittar upplýsingar stöðu verkefnisins.
Þá lýsir bæjarráð ánægju sinni með þá miklu vinnu sem innt hefur verið að hendi á síðustu misserum af hálfu fyrirtækisins og hefur skilning á að COVID-19 faraldurinn hafi haft áhrif á framgang verkefnisins. Nú þegar vonandi fyrir að sjá fyrir endan á þessum faraldri taldi bæjarráð mikilvægt að samstarfsaðilar vilja yfirlýsingar rannsóknir og nýtingu þangs í Stykkishólmi vinni markvisst að undirbúningi atvinnu og innviðauppbyggingar í Stykkishólmi í tengslu við fyrirhugaða nýtingu þangs í Breiðafirði svo að verkefni geti staðist fyrirliggjandi tímaáætlun verkefnisins að hefja framkvæmdir á árinu 2022 og starfsemi á árinu 2023. Bæjarráð lagði áherslu á með vísan til undirritaðra viljayfirlýsingar að Veitur og Eikaitian Seaplans komist að samkomulagi fyrst það sem út af stendur í viðræðum félaganna. Einnig var lögð fram undirrituð viljayfirlýsing Stykkishólmsbæjar, atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins, Veitna og Eikaitian Seaplans dagsett 16. júní 2021 samstarf sjálfbæra atvinnu og innviðauppbyggingu í Stykkishólmi í tengslu við fyrirhugaða auðlindanýtingu þangs í Breiðafirði, þar sem lýstir yfir vilja til þess að aðilar vinni saman að því að nýta fyrirliggjandi tækifæri til atvinnu og verðmætasköpunar í Stykkishólmi á grunni sjálfbæra nýtingar auðlinda og styðja við verkefni á grunni þess sem fram kemur í viljayfirlýsingunni. Þá hefur Eikaitian Seaplans sent fyrir hönd óstofnaðs einkahlutafélags á Íslandi formlega umsóknum og lóðina við Kallhamar, norðvestan við flugvöll, til uppbyggingar af þörungastarfsemi og óska eftir því að Stykkishólmsbær gangi til samninga við félagið lóðina. Bæjarstjóri gerir grein fyrir stöðu mála. Er það núna eða var það bara á fundinum? Atvinnu- og nýsköpunarnefnd hvatti á 8. fundi sínum bæjarstjóra og bæjarstjórn að fylgja vel á eftir viljayfirlýsingu Stykkishólmsbæjar, atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins, Veitna og Eikaitian Seaplans frá 16. júní síðastliðinn samstarf sjálfbæra atvinnu- og innviðauppbyggingu í Stykkishólmi í tengslu við fyrirhugaða auðlindanýtingu þangs í Breiðafirði og að ganga til samninga við félagið lóðina við Kallhamar. Bæjarráð tók á fundi sínu nr. 631 undir hvatningu atvinnu- og nýsköpunarnefndar. Orðið er laust. Lárus Ásmar bæjarfulltrúi, ég bið orðið, gerðu svo vel. Forseti, aðeins varðandi þetta mál, þetta búin að vera í vinnslu hjá okkur núna í nokkur ár og gott að maður skynjar svona einhverja hreyfingu á þessu. Ég kem nú bara hérna upp til þess að fara í gegnum svona aftur mínar skoðanir á þessu. Ég held að þetta sé mikilvægt verkefni. Ég held að við þurfum að hafa ýtrustu kröfur sjálfbærni og rannsóknir og að vernda okkar fallega og góða umhverfi hér í Breiðafirðinum og ég hef fulla trú á að svo verði. Ég hef ekkert fyrir mér að svo verði ekki. Annað að varðandi þessa áfangaskiptingu sem að þeir kynntu fyrir okkur sín tíma þegar við fórum út til Kanada. Ég vil líka ítreka að núna á næstu mánuðum eða við tímaáætlunina þá verður farið að raungera hvernig þeir ætla að vinna þetta. Fyrsti áfangi gerir rauninni bara ráð fyrir þessari grófnýtingu sem eins og er á Reykhólum. Mér finnst það ekkert spennandi eitt og sér. Það annar áfanginn sem þegar að farið að vinna þetta í verðmætari hráefni sem að mér finnst þá það að fara að skipta einhverju máli fyrir okkur verulegu máli og þetta eitthvað sem við þurfum að hafa bak við eyrað allar þessi vinnu eða ég mun allavega að gera það. Það sem að líka komið fram í umræðinu og þessum plöggum sem við fórum í gegnum í bæjarráðinu, það var varðandi hafnaraðstöðu og mér finnst aðeins svona óljóst þar hvað verið að stefna. Verið að stefna að þið byggð höfn uppi í Kallhamra eða verið að tala að nota höfnina í Skipavíkurhöfn eða þetta er stórt mál fyrir okkur. Munum við þá þurfa að taka þátt í kostnaði við byggingu hafnarinnar, hvernig með Siglingamálastofnun og svo framvegis í því, þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að vera mjög vakandi yfir. Öðru leyti finnst mér þetta bara spennandi mál og verður gaman að fylgjast með hvernig þessu framvindur og líka að við leggjum áherslu á að fyrirtæki sem að byggja upp hér eða út á landi, allavega hér, það skiptir okkur máli allavega hér, að þeir njóti sömu kjara gagnvart Veitum og fyrirtæki á höfuðborgarsvæðinu. Annað er eitthvað sem við að gera athugasemd við ef svo er ekki.
en það er gott að fólk er að fulla að tala saman og sér vonandi fyrir endan á þessu. Takk. Fleiri sem kveða sér ljós undir þessum lið? Svo er ekki. Bæjarstjórn staðfestir afgreiðslu atvinnu- og nýsköpunarnefndar og bæjarráðs og lýsir yfir vilja til þess að fylgja vel á eftir viljayfirlýsingu Stykkishólmsbæjar, atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins, Veitna og KTNC-plans frá 16. júní síðastliðnum samstarf sjálfbæra atvinnu- og innviðauppbyggingu í Stykkishólmi í tengslum við fyrirhugaða auðlindanýtingu þangs í Breiðafirði og að gengið verði til samninga við félagið lóðina við Kallhamar í samræmi við viljayfirlýsinguna og afgreiðslu bæjarráðs þar Hverjir eru samþykkir þessu? Og það er samþykkt samhliða. Þá kom að list 10, Breiðafjarðarferjan Baldur. Hér er lögð fram ályktun Stykkishólmsbæjar vegna Breiðafjarðarferjunnar Baldurs, dagsett 12. mars 2021 og bókust bæjarstjórnar Stykkishólmsbæjar, dagsett 29. mars 2021 sama efni, en atvinnu- og nýsköpunarnefnd tók undir ályktanir bæjarstjórnar á síðasta fundi sínum, en bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar lagði áherslu á að eina lausnin til lengri tíma væri að ný og öflug ferja sem uppfyllir alla nútíma öryggiskröfur, taki mið af stefnu stjórnvalda í umhverfismálum og mæti þörfum atvinnulífs, hefji siglingar eins fljótt og verða má. Nauðsynlegt sé að stefnumótun til framtíðar þarf að hefjast nú þegar með þátttöku sveitarfélaganna sem þjónusta ferjuna. Atvinnu- og nýsköpunarnefnd óskaði á 8. fundi sínum eftir upplýsingum frá Vegagerðinni stöðu á vinnu við þarfagreiningu fyrir Breiðafjarðarferju sem Vegagerðin fól Navis ehf. Að vinna að og hver séu næstu skref samgönguyfirvalda. Nefndin hvatti einnig bæjarstjórn til að afla breiðra samstöðu saman sveitarfélaga og þingmanna á Vesturlandi og Vestfjörðum svo þessi brýna samgöngubót verði að veruleika sem allra fyrst. Bæjarráð staðfesti á 631. fundi sínum ályktun atvinnu- og nýsköpunarnefndar og tók undir mikilvæga samstöðu sveitarfélaga á Vesturlandi og Vestfjörðum og þingmanna Norðvesturkjördæmis svo þessi brýna samgöngubót verði að veruleika sem allra fyrst. Orðið er laust. Lárus Ásmár, bæjarfulltrúi, kveður sér ljós. Gerðu svo vel, Lárus. Forseti, við þekkjum nú þetta mál vel hér. Það er ekkert langt síðan að við stóðum frammi fyrir að ferjan bilaði annað sinn hérna á firðinum. Við erum búin að vera rosalega heppin að í bæði skipti sem að ferjan bilar með þessa einu vél sína, þá hefur við verið á góðum stað í firðinum og það hefur verið gott veður. Þetta er rosalega alvarlegt mál og ég er mjög ánægður með okkur að við skulum halda áfram að standa saman og halda þessu lifandi því að það styttist í að samningurinn renni úr gildi sem er í gangi núna. Það er bara næsta vor með möguleikum ársframlengingu. Við erum að tala að ríkisstjórnin er með áætlanir orkuskipti í sínum samgöngum. Það eru tveir möguleikar í stöðunni. Það er annars vegar að sá sem að sinnir verkinu eigi ferjuna og bjóði þá í þetta með eignarhaldi á ferjunni. Það þarf að bjóða út til lengri tíma, þetta er gríðarleg fjárfesting. Og hins vegar að ríkið eigi ferjuna. Og það er alveg sama hvor leiðin er farin að þetta mun ekki ná niðurstaði þetta fyrir þennan tíma. Og þá er það spurningin sem að við þurfum að spurja yfirvöld, erum við sátt við það að meðan við bíðum verði siglt með þessari ferju. Og hver ætlar þá að bera ábyrgð á því? Ekki ætla ég að gera það. En við þurfum að halda þessu máli opnum, þetta er grafalgt mál, þetta er alltaf að aukast nýtingin á þessari ferju. Við vitum það er gríðarleg aukning á starfsemi á Suðurfjörðunum og það mun verða mikla kröfur öflugt og gott skip. Það er svona að fagna því að við skulum þessu máli eins og mörgum öðrum standa svona vel saman og við skulum bara berjast áfram og halda þessu lifandi alveg hreint og gott að kalla eftir þessum gögnum og það sé örugglega verið að vinna hratt og vel í þessu. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus Ásmár. Fleiri sem vilja kveða sér ljós undir þessum lið? Svo er ekki. Bæjarstjórn staðfestir afgreiðslur atvinnu- og nýsköpunarnefndar og bæjarráðs beiðni upplýsingar frá Vegagerðinni stöðu á vinnu við þarfagreiningu fyrir Breiðafjarðarferju sem Vegagerðin fól Navis ehf. Að vinna að og hver séu næstu skref samgönguyfirvalda.
Þá tekur bæjarstjórnin undir mikilvægi breiðra samstöðu sveitarfélaga og þingmanna á Vesturlandi og Vestfjörðum þetta mikilvæga samfélagslega hagsmunamál. Bæjarstjórnin ítrekar jafnframt að þörfin fyrir nýja og stærri Breiðafjarðarferju er mikil og brýn og lausnin til lengri tíma er ný og öflug ferja sem uppfyllir alla nútíma öryggiskröfur og taki mið af stefnu stjórnvalda í umhverfismálum og mæti þörfum atvinnulífs, hefji siglingar eins fljótt og verða má. Í þessu sambandi er minnt á að núverandi samningur rekstur ferjunnar gildir til vors 2022 og því er mikilvægt að niðurstöður liggi fyrir áður en gengið til útboðs á rekstri ferjunnar að nýju. Þá tekur bæjarstjórnin undir fyrirliggjandi ályktun haustþings Samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi sem fram fór 29. september 2021 og samgönguáætlun Vesturlands sem samþykkt var á sama fundi, þar sem meðal annars er lögð áhersla á nauðsyn þess að ríkið fjárfesti í nýrri og öflugri ferju sem uppfylli alla nútíma öryggiskröfur og hefji siglingar eins fljótt og verða má. Að öðru leyti vísar bæjarstjórnin til fyrri ályktana og bókana vegna málsins. Hver eru samþykki þessu? Og það er samþykkt samhliða. Þá komum við að lið 11, opnunartími leikskóla milli jóla og nýárs. Á 187. fundi skóla- og fræðslunefndar var lögð fram skýrsla skólastjórnenda leikskólans í Stígsholmi og tillögur opnanir milli jóla og nýárs, dymbilviku og aðdraganda sumarleyfa. Í bókun fundarins er tiltekið að þetta fyrirkomulag hafi reynst vel að mati nefndarinnar á þessum tímabili nú í ár. Skóla- og fræðslunefnd samþykkti framlagða tillögu fyrir sitt leyti með breyttu orðalagi þar sem óskað verður eftir skráningu barna í stað umsóknar. Bæjarráð samþykkti á 631. fundi sínum tillögur opnanir milli jóla og nýárs, dymbilviku og aðdraganda sumarleyfa. Orðið er laust. Enginn kveður sér hljóðs. Bæjarstjórn staðfestir ákvarðanir bæjarráðs. Hver eru samþykki því? Og það er samþykkt samhliða. Þá komum við liðið 12. Umhverfismat tillögu að nýrri svæðisáætlun 2021 til 2032 fyrir suðvesturhornið. Lögð fram tillaga að nýrri svæðisáætlun meðhöndlun úrgangs frá 2021 til 2032 sem tekur til starfsvæðis 4 sorpsamlaga og 32 sveitarfélaga á suðvesturhluta landsins. Áætlunin er unnin af samstarfsvettvangi sorpsamlagana á grundvelli samkomulags sem gert var 15. maí 2009 og á grundvelli samþykktar samstarfsvettvangsins frá 11. maí 2017. Bæjarráð fór bæjarstjórn á 631. fundi sínum að semja drög að umsókn fyrir hönd Stígsholmsbæjar. Orðið er laust. Enginn hefur kveðið sér hljóðs. Bæjarstjórn staðfestir ákvörðun bæjarráðs. Hver eru samþykki því? Og það er samþykkt samhliða. Lesa þetta bara nýtt. Bæjarstjórn staðfestir ákvörðun bæjarráðs og felur bæjarráði fullnaðar afgreiðslu á umsókn bæjarins. Hver eru samþykki því? Liður 13. Störf og staðsetningar. Félag rekstur frumkvöðla og skrifstofuseturs. Lögðu fram nýútkomin skýrsla 3 ráðuneyta störf og staðsetningar, staða og framtíðarhorfur. Í skýrslunni eru settar fram tillögur sem miða að því að fjölga auglýsingum ríkisstarfa án staðsetningar á næstu árum. Mjög misjafnt er hver ráðuneyti og stofnanir ríkisins telja mörg störf innan sinna vébanda geta unnist án tiltekinnar staðsetningar. Atvinnu- og nýsköpunarnefnd fagnaði 8. fundi sínum skýrslunni og telur hana mikilvæga í þeirri viðleitni að fleiri störf ríkisins verði skilgreind að geta unnist án tiltekinnar staðsetningar. Nefndin hvatti íbúa Stígsholms að sækja áhugaverð störf hjá ríkinu sem eru auglýst án staðsetningar á starfsfólk.is. Jafnframt hvatti nefndin bæjarstjórn Stígsholms að sækja fleiri opinber störf til Stígsholms. Bæjarráð tók á 31. fundi sínum undir ályktun atvinnu- og nýsköpunarnefndar og vísaði málum til bæjarstjórnar. Orðið er laust. Enginn hefur kveðið sér hljóðs.
Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar tekur undir ályktun atvinnu- og nýsköpunarnefndar. Bæjarstjórn minnir jafnframt á að í þingsályktunum stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018 til 2024 kemur fram að markmiðið sé að fyrir árslok 2021 skuli 5% auglýstra starfa vera án staðsetningar og í árslok 2024 skuli 10% auglýstra starfa vera án staðsetningar. Bæjarstjórn lýsir vonbrigðum sínum hversu langt er í land að þau markmið sem sett voru náist. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar leggur þunga áherslu á að ráðuneyti, stofnanir og fyrirtæki í eigu ríkisins skilgreini og auglýsi störf án staðsetningar. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar telur enn fremur að ráðuneyti, stofnanir og fyrirtæki í eigu ríkisins hlutist til að bjóða þeim starfsmönnum sem vinna að skilgreindum störfum án staðsetningar það val að færa störf sín á landsbyggðinni. Hverjir eru samþykki þessu? Og það er samþykkt samhliða. Liður 14 stefna gistisvæði á íbúðasvæðum lögðu fram að nýju vinnslutillaga breytingu á aðalskipulagi Stykkishólmsbæjar 2002 til 2022 ásamt minnisblaði frá Matthildi Kár Elmarsdóttur frá ráðgjafarfyrirtækinu Alta. Lýsing fyrir skipulagsverkefni var auglýst og birt þann 3. mars 2021 samanber 1. málsgrein 30. grein skipulagslaga með vísan í 36. grein laganna með fresti til ábendinga fyrir lok mars. Jafnframt var tillagan send til eftirtaldra aðila og þeim gefin sami frestur til umsagnar. Félag atvinnulífs í Stykkishólmi, Ferðamálasamtök Snæfellsness, Heilbrigðiseftirlit Vesturlands, Samtök ferðaþjónustunnar, Slökkvilið Stykkishólms og nágrennis, Sýslumaðurinn á Vesturlandi og svæðisskipulagsnefnd Snæfellsness. Ábendingar sem bárust til lýsinguna voru til umfjöllunar á fundi skipulags- og byggingarnefndar þann 12. apríl 2021 og voru hafðar til hliðsjónar við frekari vinnslutillögunnar. Vinnslutillaga að breytingu á aðalskipulagi vegna gististaða í íbúðabyggð var auglýst í samræmi við 2. málsgrein 30. grein skipulagslaga og birt á vef sveitarfélagsins þann 18. maí 2021 og auglýst í Skessuhorni þann 19. maí 2021. Tillagan var jafnframt send til ofangreindra umsagnaraðila og athugasemdafrestur var til 9. júní 2021. Eftirtaldir umsagnaraðilar skiluðu umsögnum vinnslutillöguna. Ferðamálasamtök Snæfellsness, Svæðisskipulagsnefnd Snæfellsness og Heilbrigðiseftirlit Vesturlands. Ferðamálasamtökin og Svæðisskipulagsnefnd gerðu engar athugasemdir en Heilbrigðiseftirlitið lagði áherslu á að reglur um hljóðvist, bílastæði og sorphirðu eru settar fram í skýrum hætti. Eftirtaldir aðilar gerðu athugasemdir við vinnslutillöguna. Unnur Steinsson fyrir hönd Hótel Franciscus, Sigríður Jóhannesdóttir, Gunnlaugur Auðun Árnason og Halldór Árnason fyrir hönd Sjávarborgar og Sigurbjartur Ólafsson. Athugasemdirnar snúa að rekstrarumhverfi, atvinnusköpun, fasteignagjöldum, samkeppnisstöðu, eftirliti, skipulagsviðmiðum og skýringum og rökum fyrir þeim. Á 253. fundi skipulags- og byggingarnefndar 19. júlí síðastliðinn var farið yfir innsendar athugasemdir og þær ræddar en erindinu vísað til frekari úrvinnslu. Skipulags- og byggingarnefnd fjallaði á 254. fundi sínum framkomnar ábendingar og athugasemdir við vinnslutillöguna og flokkaði þær í 2 meginefnisatriði og eru viðbrögð nefndarinnar við þeim lagðar fram til staðfestingar. Skipulags- og byggingarnefnd felur skipulagsfulltrúa að lagfæra breytingartillöguna til samræmis við ofangreind svör og leggur til við bæjarstjórn að tillagan verði auglýst samkvæmt 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 að undangenginni athugun. Skipulagsstofnunar í samræmi við 3. málsgreinar 30. grein skipulagslaga. Skipulagsfulltrúa er falið að senda skipulagsstofnun skipulagstillöguna til yfirferðar í samræmi við 3. málsgrein 30. grein skipulagslaga. Bæjarráð samþykkti á 631. fundi sínum tillöguna og lagði til við bæjarstjórn að samþykkja tillöguna og hún verði auglýst samkvæmt 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 að undangenginni tillögun. Að undangenginni athugun skipulagsstofnunar í samræmi við 3. málsgrein 30. grein skipulagslaga. Bæjarráð fól jafnframt skipulagsfulltrúa að senda skipulagsstofnun skipulagstillöguna til yfirferðar í samræmi við 3. málsgrein 30. grein skipulagslaga. Og þá er orðið laust. Erla er beðin orðið, gerðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við höfum nú gert grein fyrir afstöðu okkar í þessar máli áður og ég ætla svo sem ekki að fara aftur yfir það en við erum með eftirfarandi bókun en nú líka athugasemdir fyrir og bókunin er svohljóðandi. Þær athugasemdir sem bárust frá ferðaþjónustuaðilum í bænum gefa tilefni til þess að staldra við og velta því
upp hvort fýsilegt sé að halda áfram þessari vinnu. Undirrita hafnartillögunni og kalla eftir nánara samstarfi við hagsmunaaðila áður en lengra er haldið. Og undir þetta rita okkar Stykkishólmur, Haukur Garðarsson og Erla Friðriksdóttir. Þetta er unnið samhljóða bókun okkar frá síðasta bæjarráðsfundi. Takk fyrir þetta, Erla. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós? Lárus Ásmar, gerðu svo vel. Forseti, þetta mál er búin að koma hérna nokkur sinnum til okkar og mín afstaða hefur ekkert breyst. Hún er svona byggði strax á svona þeim rökum sem að komu fram í athugasemdum þeirra sem að sendu inn umsóknir og athugasemdir og mín skoðun er svo að ég mun hafna þessu. Ég tel að það sé ekki til bóta að við getum farið þessa starfsemi í íbúðahverfum en hins vegar hefur mín skoðun verið og er að við höfum að útvíkka frekar miðbæjarskipulagið og stækka það svæði þar sem þetta er mögulegt en ekki kannski inn í hörðustu íbúðarsvæði. Ég tek bara undir bókun ólista fólksins og til að þetta þyrfti kannski að ræðast aðeins meira og mun það greiða atkvæði gegn þessu. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós? Steinunn, gerðu svo vel. Forseti, aðrir fundamenn. Eins og fram hefur komið hjá hinum, þá er þetta búið að koma nokkrum sinnum hérna inn á borð hjá okkur og okkur langar hjá Hálaustanum að koma með eftirfarandi bókun varðandi málið. Bæjarfulltrúar Hálustans þakka einsendar ábendingar, undirtektir og athugasemdir. Hálistinn bendir á að umrædd stefna snýr ekki að heimagistingu heldur rekstrarleyfum í íbúðabyggð, enda ekki lagalega forsendur til þess að setja heimagistingu skorður í aðalskipulagi líkt og með rekstrarleyfi, eins og stefnt er að. Þar sem að heimagistingin er almennt heimil samkvæmt lögum og reglugerðum veitingastaði, gististaði og skemmtanahald. Varðandi athugasemdir þær er varða samkeppnisstöðu minni aðila við stærri gistiþjónustu Stykkishólmi, það er gistiheimili og hótel, tekur Hálistinn undir mikilvægi þeirra starfsemi fyrir Stykkishólm og nærliggjandi samfélög. Bendir Hálistinn á að samhliða fyrirliggjandi stefnu gististaði og íbúðasvæðum og breytingu á aðalskipulagi verður samþykkt fjölda bílastæði innan lóða í Stykkishólmi breytt, þannig að kveðið sé á 1 bílastæði fyrir hvert herbergi eða gistirými til viðbótar við 1 til 2 bílastæði sem tengist viðkomandi íbúðarhúsnæði og eru fyrir eigendur. En í fyrirliggjandi stefnu er sérstaklega kveðið á að taka beri mið af þeim reglum. Mun sú breyting draga mjög úr væntu umfangi rekstrarleyfa í Stykkishólmi, enda eru íbúðarhús í Stykkishólmi á fáum stöðum í bænum með meira en 1 til 2 bílastæði. Með því móti verður komið til móts við þær athugasemdir sem snýr að samkeppnisstöðu við aðra gististaði í Stykkishólmi, enda ljóst að umfangið verður óverulegt í ljósi þessa hvað rekstrarleyfi varðar. Og undir þetta ritum við 4, Hrafnhildur Hallvarðsdóttir, Gunnlaugur Smárásson, Guðrún Svana Pétursdóttir og Steinunn Magnúsdóttir fyrir hönd Hálista. Takk. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós undir þessum lið? Svo er ekki. Bæjarstjórn samþykkir tillöguna og að hún verði auglýst samkvæmt 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010 að undangenginni athugun Skipulagsstofnunar í samræmi við 3. málsgrein 30. grein skipulagslaga. Bæjarstjórn felur jafnframt skipulagsfulltrúa að senda Skipulagsstofnun skipulagstillöguna til yfirferðar í samræmi við 3. málsgrein 30. grein skipulagslaga. Hver eru samþykkið þessu? Það eru 4 sem samþykkja.
Hver er á móti? Og 3 hver atkvæði á móti. Þá er það liður 15. Deiliskipulag fyrir Súgandisey. Lögð hér fram tillaga að deiliskipulagi fyrir Súgandisey. Markmiðið með deiliskipulaginu er að móta ramma fyrir göngu og náttúruupplifun á eyjunni og tryggja jafnframt öryggi sjófarenda með sjótengdum mannvirkjum. Skipulagstillagan byggir á núverandi aðstæðum og niðurstöðum úr hugmyndasamkeppni um skipulag og hönnun útsýnisstaðar á eyjunni. Lýsing deiliskipulagsverkefnisins var auglýst á heimasíðu bæjarins 4. maí 2021 og prentað eintak haft í sýnis í Ráðhúsinu. Frestur til að gera athugasemdir var til og með 3. júní 2021. Engar athugasemdir við lýsinguna bárust. Lýsingin var einnig send til umsagnar hjá eftirfarandi stofnunum: Skipulagsstofnun, Heilbrigðiseftirlit Vesturlands, Minjastofnun Íslands, Náttúrufræðistofnun Íslands, Náttúrustofa Vesturlands, Umhverfisstofnun, Vegagerðinni, Breiðafjarðarnefnd og Svæðisskipulagsnefnd sveitarfélaganna 5 á Snæfellsnesi og bárust umsagnir frá öllum nema Heilbrigðiseftirliti Vesturlands og Náttúrustofu Vesturlands. Lýsingin var einnig lögð fyrir á 90. fundi hafnarstjórnar Stykkishólmshafnar sem gerði engar athugasemdir. Við áframhaldandi vinnslu tillögunnar hefur verið tekið tillit til ábendinga sem fram komu í umsögnum ofangreindra hagsmunaaðila. Á 400. fundi bæjarstjórnar þann 26. júní síðastliðinn samþykkti bæjarstjórn lýsingu deiliskipulagsins og vísaði til áframhaldandi deiliskipulagsvinnu og kynningar meðal bæjarbúa. Á 629. fundi bæjarráðs var lögð fram tillaga að deiliskipulagi fyrir Súgandisey ásamt greinargerð og samþykkti bæjarráð í umboði bæjarstjórnar að tillagan verði kynnt fyrir bæjarbúum samkvæmt 4. málsgrein 40. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 í samræmi við tillögu skipulags- og byggingarnefndar þar um. Deiliskipulagstillagan var kynnt á heimasíðu bæjarins 20. ágúst síðastliðinn og var opinn dagur á skrifstofu sveitarfélagsins þann 25. og 26. ágúst 2021 þar sem allir voru velkomnir til að kynna sér deiliskipulagstillöguna og koma á framfæri athugasemdum og eða ábendingum. Engar frekari athugasemdir eða ábendingar um deiliskipulagstillöguna bárust á opnum dögum en athugasemdir eða ábendingar sem berast eftir opna daginn verða teknar til meðferðar eftir auglýsingafrest. Eftir atvikum ásamt öðrum athugasemdum. Skipulags- og byggingarnefnd samþykkti tillöguna á 254. fundi sínum og lagði til við bæjarstjórn að tillagan, það er uppdráttur og greinargerð ásamt húsakönnun, verði auglýst í samræmi við 1. málsgrein 41. greinar skipulagslaga. Bæjarráð samþykkti á 631. fundi sínum tillöguna og lagði til við bæjarstjórn að samþykkja hana, það er uppdrátt og greinargerð ásamt húsakönnun og að hún verði auglýst í samræmi við 1. málsgrein 41. greinar skipulagslaga. Orðið er laust. Það sem enginn hefur kveðið sér hljós, þá les ég. Bæjarstjórn samþykkir tillöguna, það er uppdrátt og greinargerð ásamt húsakönnun og samþykkir að hún verði auglýst í samræmi við 1. málsgrein 41. grein skipulagslaga. Hver eru samþykkir þessu? Það er 5 sem sagði samþykkir, hver eru á móti og hver er sitja hjá? 2 sitja hjá, 5 á móti. 5 með. Þetta hafa þá hreinu. Þá kom að lið 16, viðauki 2 við fjárhagsáætlun 2021 til 2024. Það lagði hér fram viðauki 2 við fjárhagsáætlun Stykkishólmsbæjar. Bæjarráð samþykkti á 631. fundi sínum viðauka 2 við fjárhagsáætlun fyrir 2021 til 2024 og lagði til við bæjarstjórn að samþykkja. Orðið er laust. Lárus Asmar, það er kveðið sér hljós. Gerðu svo vel, Lárus. Forseti. Nú er til umfjöllunar hérna viðauki 2 fyrir þetta rekstrarár okkar 2021 og svo rýni inn í framtíðina svolítið. Mér finnst miður að það sé ekki liggi ekki jafnframt fyrir 6 mánaða uppgjör en mér skilst að það komi á næsta fundi þá verði eitthvað kynnt fyrir 8 mánaða uppgjör.
Það verðist vera að gerast hjá okkur eins og öðrum sveitarfélögum að tekjur eru að hækka en útgjöld jafnframt og sérstaklega launakostnaður. Og útlitið er ekkert sérstaklega bjart, en við vonum nú að það sé svona bjart framundan allavega á næstu árum. Það sem að mér finnst alltaf leiðilegt að horfa á tölur, það er eins og fjármagnsgjöldin er orðin hjá okkur út af skuldsetningunni. Það verði milli 140 til 50 milljónir. Þetta er orðið svakalega tölur og ég held að við þurfum svo bara að taka þessu umræðu betur á næsta fundi þegar 8 mánaða uppgjör liggur fyrir. Því að mér sýnist öll að við þurfum að fara í gegnum reksturinn í okkur og vita hvort við getum náð betri árangri þar ef við ætlum að snúa þessari þróun við, og það er eins líka, það liggur alveg fyrir að það verður ekki mikið framkvæmdur á næstu árum með við þetta. Sérstaklega ef að verðbólga heldur áfram að vera svona 4% og þar meira. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Fleiri sem vilja kveða sér ljós? Lið 16. Jakob Björgvin, bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ber því að taka undir margt sem kom fram í máli Lárus Ásmars Hannessonar bæjarfulltrúa. Ég held að við séum að horfa hérna upp á einmitt, eins og Lárus segir, að launakostnaðir hjá okkur er að hækka eins og hjá mörgum öðrum. Árslita uppgjör stærstu sveitarfélaganna voru birt á dögunum og þar var, ef maður rétt, 16,3% launahækkun í þeirra bókum, en jafnframt tekjuhækkun, en hún var helmingi lægri í prósentum. Og þetta er svolítið að raungerast hjá okkur ásamt öðrum hlutum. Það sem er helst hér í þessum viðauka er launahækkanir hjá dvalarheimili og síðan grunnskóli. Inn í þeim launahækkunum er jafnframt reyndar aukinn kennslukvóti sem var samþykktur í vor. En á ýmsum stöðum er launahækka hér á bæjarfélaginu sem var fyrir séð einhver leyti, en samt ekki alveg eins mikið eins og stytting vinnuvikunar hjá vaktavinnufólki hefur umtalsverða miklu meiri áhrif heldur en við byggust við. Átti ekki að hafa svona mikil áhrif, en það er hins vegar raungerast og það skýrir meðal annars þessa miklu hækkun á dvalarheimilinu. Nú, einnig er í þessum viðauka verið að stofnsetja nýja deild sem farin vel af stað. Kristín sviðsstjóri kom til starfa í ágúst og Fannar byggingfulltrúi kom til starfa núna á morgun, og þá fer deildin vonandi að starfa eins og við vorum að ágera að eins og myndi fara af stað þá á fullum krafti þá 1. október með þá þessu 4 manna teymi sem starfa að skipulags- og byggingamálum í þessum 4 sveitarfélögum hér á Snæfellsnesi. Nú, að öðru leyti þá held ég að eins og ávallt þá verðum við að horfa í hverja krónu, og ég held að það sé svona verkefni framundan að gera það, og í fjárhagsáætlun 2022 gerir ég ráð fyrir að við séum að horfa svolítið í hverja krónu eins og við höfum reynda verið að gera undanfarin ár og náð mjög góðum árangri í þeim efnum. Þannig að við erum svona í þessum raunveruleika núna, og ég held að eins og við höfum sagt hérna áður og höfum rætt saman að þá er þetta 2-3 ár sem að COVID-faraldurinn er að skella á okkur hér á fullum þunga, og við verðum einhver tíma að vinna okkur úr þessu höggi, og ég vil meina að þrátt fyrir að útvarpstekjur Stykkishólmsbæjar séu 5-7% samkvæmt greiningum sem við höfum fengið frá Víbli Karlssyni sem hefur tekið frá RSK, þar að segja útvarpstekjur tengdar ferðaþjónustu, þá held ég svona út frá því hversu mikil áhrif þetta hafði okkar tekjustofn þessi faraldur, og að þetta hafði á meginþunga lagst á ferðaþjónustu, þá held ég í rauninni að ferðaþjónustan sé jafnframt stærri hlutdeild í útvarpstekjum hjá okkur, minnst beint og óbeint heldur 57%.
ef maður ber saman sveitarfélög sem eru með ferðaþjónustu sem grunnatvinnuveg hjá sér, þá sér maður að höggið mikið hjá þeim sveitarfélögum, samanborið við kannski við önnur sveitarfélög sem með dreifðar útvarpsstofnar, kannski sveitarfélög sem kannski með sjávarútveg sem dæmi, þeir koma aðeins sterkari úr þessu faraldri hvað var það útvarpsstofnana, en hér hefur útsvarið aðeins dregið saman á síðasta ári, meira heldur en kannski flestum öðrum, en svo maður horfið á björtuliðana þá útsvarið að taka mjög vel við sér á þessu ári og við erum hér í þessum viðauka að gera ráð fyrir hærri útsvarstekjum heldur við gera ráð fyrir upphaflega í fjárhagsáætlun og það ekki verið að teygja sér langt þar heldur eigum við, ef allt fer á óskum, þá eigum við inni í útsvari sem mjög góðs viti og ég býð bara spenntur eftir að sjá tölur frá sambandinu sem gerir ráð fyrir þá einhverjum áætluðum útsvarstekjum á næsta ári. Þannig að ég held að eins og Lárus nefndi hérna áðan, ég held að þótt þetta sé högg í 2-3 ár, þá held ég að það sé bjart framundan og við getum náð að vinna okkur jafnt og þétt út úr þessu án þess að umturna öllum í rekstri sveitarfélagsins og halda hérna áfram uppi góðri og samfelldri þjónustu. Takk fyrir þetta, Jakob. Fleiri sem vilja kveða sér ljós til þessi lið? Svo ekki. Bæjarstjórn samþykkir viðauka 2 við fjárhagsáætlun 2021 til 2024. Hver samþykkir þessu? Og það samþykkt samhliða. Komum að lið 17, lántaka hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Lögð hér fram beiðni Stykkishólmsbæjar lán fyrir Stykkishólmsbæ á árinu 2021 að fjárhæð 195 milljónir í samræmi við fjárhagsáætlun Stykkishólmsbæjar og samþykki Lánasjóðs sveitarfélaga á beiðninni en á 625. fundi bæjarráðs var umrædd lántaka samþykkt. Á 397. fundi bæjarstjórnar var samþykktur lánasamningur hjá Lánasjóði sveitarfélaga að höfuðstól 100 milljónir. Í samræmi við samþykkta beiðni lagt til að gengið verði frá síðari lántöku Stykkishólmsbæjar og að lagður verði fyrir bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar til samþykktar lánsamningur ásamt fylgigögnum milli Lánasjóðs sveitarfélaga sem lánveitenda og Stykkishólmsbæjar sem lántaka lán að fjárhæð 95 milljónir hjá Lánasjóði sveitarfélaga ohf. Bæjarráð samþykkti tillöguna á 631. fundi sínum og lagði til við bæjarstjórn að samþykkja taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga að höfuðstól alltaf 95 milljónir í samræmi við fyrirliggjandi skilmála að lánasamningi. Orðið laust. Enginn kveður sér ljós. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar samþykkir að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga að höfuðstól alltaf 95 milljónir með lokagjalddaga þann 5. apríl 2034 í samræmi við skilmála að lánasamningi sem lá fyrir á fundinum og sem bæjarstjórnin hafi kynnt sér. Bæjarstjórn Stykkishólmsbæjar samþykkti að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga að fjárhæð 95 milljónir króna til tryggingar láninu, höfuðstól uppgreiðslugjaldi auk vaxta, dráttarvaxta og kostnaðar standa tekjur sveitarfélagsins, samanber heimild í 2. málsgrein 68. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011. Nánar tiltekið útsvarstekjum sínum og framlögum til sveitarfélagsins úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Lánið tekið til fjármögnunar á gatnagerð, framkvæmdir við leikskóla og endurfjármögnun afborgana eldri lána sem felur í sér að vera verkefni sem hefur almennt efnahagslega þýðingu, samanber 3. grein laga sem stofnun opinbers hlutafélags Lánasjóð sveitarfélaga nr. 150/2006. Jafnframt var Jakobi Jörgen Jakobssyni veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd bæjarstjórnar Stykkishólmsbæjar að undirrita lánasamning við Lánasjóð sveitarfélaga samanber framangreint sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengist lántöku þessari, þar með talið beiðni útborgun láns. Hver samþykki þessu? Og það samþykkt samhliða. Þá komum við að lið 18. Fjárhagsáætlun Stykkishólmsbæjar 2022 til 2025. Lagðar hér fram forsendur fjárhagsáætlunar Stykkishólmsbæjar 2022 til 2025 ásamt minnisblaði Sambands íslenskra sveitarfélaga helstu forsendur fjárhagsáætlunar sveitarfélaga 2022 til 2025. Bæjarráð samþykkti á 631. fundi sínum forsendur fjárhagsáætlunar Stykkishólmsbæjar 2022 til 2025
og laða til við bæjarstjórn samþykkja þær. Orðið er laust. Haukur hefur beðið sér hljóð, gerð svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég gera smá fyrirvara við forsendurnar. Við erum alltaf með snemmi í ferlinu. Í forsendunum er tekið fram 2,8% verðbólga. Við erum alltaf mun hærri núna og ég veit þetta er spá sem við fáum inn. Ég vil bara leggja til að meðan við vinna fjárhagsáætlun þá gerum við ráð fyrir hærri verðbólgu. Ég á eiginlega bara að vona því að það komi nýja tölur þegar við erum komin lengra í áætlunni. Þannig að þetta sé gott að gera ráð fyrir meðan við vinna áætlunna. Það er einnig tekið fram í forsendunum að reikna með framkvæmdum eða fjárfestingar hreyfingu upp á 170 milljónir. Við erum alltaf aðeins að búið að koma fram hérna í tveimur síðustu liðum, þá er alltaf staðið í svo þeim miklu fjárfestingum undanfarið og það þarf aðeins að fara að skoða stöðuna. Ég held að það fara mjög vel yfir fjárfestingar sem það fari á næsta ári. Þetta eru mikilvægar fjárfestingar, ég gerir mig grein fyrir því en það er spurning hvort við eigum að fresta. Ég minnst að það svolítið mikið í lagt og ég held við skoðum það bara í fjárhagsáætlunina. Ég vil að taka það fram hérna og við höfum þetta í huga. Mér finnst ekki óeðlilegt að við tökum svo í verðbólgunni sem sagt og gera ráð fyrir jafnvel 1% aukalega í verðbólgu og hafa það inni og reyna að vera með svígurum í okkar rekstri með það. Ef að tekjur reynast betri á næsta ári þá er hægt að endurskoða það máli út frá þeirri forsendu en ég held að við erum að stíga varlega til jarðar. Það var allt. Takk. Takk fyrir þetta, Haukur. Fleiri sem vilja hvað þessi hljós? Jakob Björgvin, eða varst, já, gerðu svo vel. Forseti, þetta mörguleiti tekið undir varnarorð, ef ég skildi sem svo, Hauks Garðarsson bæjarfulltrúa. Þetta eru undir þessum liði eru eins og kom fram í máli Hauks Garðarssonar mikilvæga fjárfestingar og það er þá umræða sem ég gerir ráð fyrir að við tekin á vettvangi bæjarráðs á næsta mánuði eða þann næsta mánuði eða á báðum fundum og í vinnu við fjárhagsáætlun gerð. Nú varðandi verðbólguna þá kemur ný þjóðhagsspá í nóvember og við munum uppfara í samræmi við þá þjóðhagsspá. Þessi tala þarna í fengin hjá Seðlabankanum og núverandi tölum sem við erum með í höndunum. Þannig að ég gerir ráð fyrir að við munum þessi tala, þessi prósenta muni hækka. Gerir ráð fyrir því nema þjóðhagsspáin segi til eitthvað annað. Nú og ég gerir eins og ég segi gerir ráð fyrir því að umræður fjárfestingar og þessar fjárfestingarhreyfingar sem nefndur áðan verði þá tekna til ítarlegrar umfjöllunar í vinnu við fjárhagsáætlun næsta árs sem mun eiga sér stað núna næstu vikum og mánuðum og þar hvort að verði frestaðar einhvers konar einhverja af þeim mikilvægu framkvæmdum sem eru fyrirhugaðar verði teknar þá ákvarðanir það á þeim vettvangi. En hér er verið að fara með ákveðnar forsendur til að setja inn, hefja raunverulega vinnu við fjárhagsáætlunina og við munum þá miða við 170 milljónir sem er þá það sem við vorum að vinna með, raunverulega á vissum af miðað við það fjárfestingu sem við förum ekki á þessu ári færast yfir á næsta ár. Þetta er leikskóli, þetta er hjúkrunarheimili, þetta er Maðgavík og síðan eru breytingar á skólastig. Þá eftir færslu hjúkrunarheimilisins yfir á Austurgötu 7. Þannig að þetta eru svona þessi stærstu póstar í þessari fjárfestingaráætlun sem eru undir þessum 170 milljónum og þannig fór þetta frá bæjarráði með þeim nótum hér sem var að vera að vinna einhver drög að einhver stefnumörkun, síðan kæmi það og er alltaf að endurskoða þessar forsendur náttúrulega í þessari fjárhagsáætlunarvinnu sem er framundan. Jakob. Lárus Asmar, orðið, gerðu svo vel Lárus. Forseti,
þetta er svona bara í svona svipuðum dúr og ég nefndi hérna áðan varðandi áætlanagerðin okkar. Það er náttúrulega inn í þessu fjárfestingar sem að við getum ekki bakka út úr eins og munum ekki tæta við eins og kom fram í máli bæjarstjóra, eins og við klárum hjúkrunarrýmin og klárum leikskólann. En ég vil bara líka gera eins fyrirvara á þessu og við munum örgulega fara vel í gegnum þetta á næstu vikum og mánuðum. Þannig að ég skynja það að við erum öll á sömu blaðsíðu með þetta og gerum okkur grein fyrir þröngri stöðu. Það er nú aðalmálið að við séum ekki að reyna að teikna upp eitthvað sem er óraunhæft og munum fara í gegnum þetta af ábyrgð. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Fleiri sem vilja fá orðið? Svo er ekki. Bæjarstjórn samþykkir forsendur fjárhagsáætlunar Stykkishólmsbæjar 2022 til 2025. Hver samþykkir því? Og það er samþykkt samhliða. Þá komum við að lið 19. Mögulegar viðræður sameiningu sveitarfélaga. Lagt er fram bréf frá bæjarstjórn Grundarfjarðarbæjar þar sem boðið er til óformlegra samtals eða viðræðna stöðu og valkosti í sameiningarmálum á Snæfellsnesi. Orðið er laust. Engin kveðjuljós. Bæjarstjórn tekur jákvætt í erindið og felur bæjarstjóra að koma á fundi milli aðila. Hverjir eru samþykkið þessu? Og það er samþykkt samhliða. Það ákomið að 23. lið á þessari dagskrá. Það eru minnispunktar bæjarstjóra. Þeir hafa verið lagðir fram til kynningar og Jakob Björgvin gerði svo vel. Forseti. Ég ætla að gera grein fyrir helstu minnispunktum mínum fyrir septembermánuð 2021 í nýju formi. Eins og sjá má hér á skjánum. Heilsudagar í Stykkishólmi standa nú yfir og standa þeir yfir frá dögana þá 29. september til 3. október. Þeir eru haldnir að hluti af ISI íþróttaviku í Evrópu og hér á vinstri helmingskjásins að hægri helmingskjásins frá okkur séð er dagskrá þessa daga. Seinni vikunar, þannig að dagskrá búin að vera vikuna nú áður sem var mjög fjölbreytt og ítarleg. Hvet alla til þess að fylgjast vel með og taka þátt. Hún er hlaðin skemmtilegum heilsutengdum viðburðum og kynningum á íþróttastarfi hér í bæ sem hentar öllum aldri. Hvað varðar íþróttainnviði og tómstundainnviði og uppbyggingu þeirra, þá er uppbygging körfuboltavallar stendur hún yfir og hefur staðið yfir í undanfarnar vikur. Og það kom vaskur hópur nágranna okkar frá Grundarfirði til steypivinu á vellinum föstudaginn 24. september síðastliðinn og þarna eru verktakar að velta því upp að það fari 100 rúmmetra steypu í völlin eða 14 steypubílar, þannig að umfangið er töluvert. Þetta verkefni, svo við rífum það upp, þá er það samstarfsverkefni Stykkishólmsbæjar og Snæfells í anda samstarfs beggja aðila að efla íþróttastarf í Stykkishólmi og í raun að ræða 3. áfanga í uppbyggingu skólalóðinnar sem hófst árið 2019. Völlurinn er blár og rauður á litinn og það hérna á hægri helmingi skjásins má sjá dæmi svipað undirlag og mun vera á vellinum. Það mun vera 28 x 15 metra stærð og þar vera 2 stórar körfur og 4 minni sem hægt að spila þvert á hvorum helmingi vallarins.
Nú áfram að uppbyggingu tómstund- og íþróttamannvirkja þá hefur glæsilegu klifaveggur verið tekin í notkun í íþróttamiðstöðinni og það var Kristján Sveinsson í samstarfi Stykkishólms bæ sem sótt styrk í uppbyggingarsjóðs Vesturlands og hlaut það styrk í verkefni upp á 500.000 og Stykkishólms bær fjármagnaði afganginn af því verkefni. Nú þetta við höfum fengið það staðfest frá nýstofnuðu Klifusambandi Íslands að að ræða hæsta klifuvegg landsins og það er ánægjulegt. Og þetta skemmtileg viðbót í það fjölbreytta íþróttastarf sem unnið í Stykkishólmi. Á honum eru margar miserfiðar klifuleiðir og hentar hann því bæði byrjöndum og lengra komnum en klifuleiðirnar eru skilgreindir eftir litum á gripunum. Lítið mál að færa gripi til á veggjunum og búa þannig til nýjar leiðir og breyta til annað slagið. Einnig hefur frisbígólfvöllur verið settur upp og hann var settur upp í lok júlí en eins og hefur áður komið fram í minnispunktum bæjarstjóra þá átti eftir að setja upp skilti og forma betur brautirnar og það hefur verið gert. Völlurinn 9 hólf völlur og staðstuttur á holtinu fyrir ofan íþróttavöllin og grunnskólan Vassás, Efri Vassás eða Herri Vassás og fyrsta brautin liggur frá grunnskólanum og kastað í átt að þjónustuhúsi tjaldsvæðisins. Völlurinn rekur sig svo í kringum holtið og upp á það. Völlurinn ekki aðeins hugsaður sem góð afþreying og hreyfing fyrir heimafólk heldur frisbígólf einnig vinsælt meðal ferðafólks. Á skömmu tíma hafa því góðar viðbætur við afþreyingarmöguleika í Stykkishólmi litið dagsins ljós með tilkomu klifuvegs og frisbígólfvallar og síðan mun þá körfuboltavöllurinn líta dagsins ljós innan tíðar. Opið nú fyrir styrkumsóknir til Stykkishólmsbæjar og sótt það á innri vef Stykkishólmsbæjar og á sérstöku umsóknar blaði sem þar að finna og það óskað eftir styrkumsóknum frá einstaklingum og fyrirtækjum í samræmi við reglur Stykkishólmsbæjar styrkveitingar sem má finna á vef Stykkishólmsbæjar og auglýsing þar jafnframt. Markmiðið með styrkjum bæjarstjórnar Stykkishólmsbæjar að styðja við sjálfsprottið starfsemi frjálsra félagasamtaka og framtak einstaklinga sem stuðla að farsælli þróun samfélagsins, menningarlífs, lífsgæðum og fjölbreyttu mannlífi og öflugu íþrótta- og æskulýðsstarfi. Stykkishólmur hefur verið töluvert til fréttum undanfarið og hefur borið töluvert á umfjöllun Stykkishólm. Nú Stöð 2 og Vísi fjöllu til að mynda eftirtektarverða fólksfjölgun hér í bæ síðastliðin ár og náðu meðal annars tali af Kristjáni Daðasyni, nýjum deildarstjóra tónlistarskólans, sem lýsti kostum þess að búa í Stykkishólmi og sagði geggjaða stemmingu hér í bæ og vil hér og þessu vettvangi taka undir með Kristjáni Daðasyni. Einnig var fjallað undravatnið sem rennur í heitupottur í sundlu Stykkishólms og lýsingarnar þar voru einstaklega áhugaverðar og ég ætla líka bara að leyfa mér að taka undir með Arnari forstöðumanni íþróttamannvirkja og forstöðumanni íþróttamiðstöðvar Stykkishólms með gæðum þess vatns sem hér að finna og ég hvet þá sem ekki hafa hlustað á Arnar að fara á vef Stykkishólmsbæjar og finna frétt Stykkishólmsbæjar og þar linkur á fréttina þar sem Arnar fer yfir alla eiginleika vatnsins hér í Stykkishólmi. Meðal annars það sem framkemur í máli Arnars er að vatnið hefur með yngingamöguleika sem var sérstaklega áhugavert að heyra. Nú, Foss Hótel bauð Hólmar jafnframt sérstaklega velkomna opnunarhátíð hótelsins fyrir skemmstu í tilefni opnunar á endurbættum ráðstefnu, tónleik og veislusal í hótelinu. En annars vísaði ég á heimasíðu Stykkishólmsbæjar þar sem nánari greinigerð fyrir þessum öllum þáttum. Nú, akstursþjónusta eldri borgara hóf göngu sína nýverið og Stykkishólmsbæjar sem sagt að bjóða upp á akstursþjónustu fyrir eldri borgara 67 ára og eldri. Markmiðið með akstursþjónustunni að gera öldruðum einstaklingum í Stykkishólmi kleift að búa lengur heima og hefur akstursþjónustunni verið vel tekið og hægt að panta akstur með að hringja í afgreiðslu ráðhússins og sér Bogi Thoroddsen Bragason aksturinn fyrir hönd Stykkishólmsbæjar og hér á hægri hönd má sjá Boga
við sinn bíl við fyrsta skutlinu og jafnframt hefur bænum boðist að nýta aðra bifreið fyrir aksturinn frá Þ.B. Borg og þökkum við líka fyrir það boð. Nú heimsókn 3. bekkar hérna til bæjarstjóra var sérlega ánægjuleg og virkilega margar áhugaverðar og gagnlegar ábendingar sem komu frá þeim, en 3. bekkur var sem sagt í gönguátaki tók þátt í gönguátaki í skólanum og fóruð þessi nemendur í umhverfisgöngu Stykkishólm og rituðu þá niður það sem betur mætti fara í umhverfinu og í kjölfarið óskuðu eftir fundi og komu hér með athugasemdir á fjölmörgum blöðum, mjög svo gagnlegar og þær verða þá teknar hér til skoðunar og reynt eftir fremsta megni að koma til móts við vilja nemendanna og hérna til hliðar má sjá mynd af þeirri heimsókn. Nú svona stuttlega ýmsum framkvæmdum, svona þessum stærstu framkvæmdum kannski, þótt það séu ýmsar framkvæmdir sem eiga sér stað í Stykkishólmi, þetta eru þessar stærstu. Það er þá annars vegar framkvæmdir leikskóla í Stykkishólmi og hins vegar framkvæmdir sem standa yfir Austurgötu 7 vegna uppbyggingar hjúkrunarheimilisins. En varðandi framkvæmdina við leikskóla þá ganga þær vel og vekja mikla athygli leikskólabarna. Svæðið er vel girt af, það er búið að steypa sökkulplötu og veggi og verkið er á áætlun og verktaki mun skila verkinu í samræmi við útboðsgögn 28. febrúar 2022. Nú og verktaki þessu verki er Þ.B. Borg e.h.f. og hvað varðar uppbyggingu hjúkrunarheimilis í Stykkishólmi þá felst í því verki að innrétta hjúkrunarheimili á 2. og 3. hæð samt í Fransískusspítalans að Austurgötu 7 í Stykkishólmi. Þarna er að ræða 18 ný hjúkrunarrými eins og oft hefur komið fram ásamt tilheyrandi stóðrýmum ásamt því að koma fyrir nýrri lyftu sem þjónar 1. til 3. hæð hússins. Það var kannski, ég veit ekki hvort að það hefur komið fram hér, en það var sem sagt tekin ákvörðun það að bæta við þá lyftu framkvæmdum á síðari stigum þessa verkefnis. Nú verkefni heilsinni er á áætlun þó að einstakir verkhlutar þeim hafi seinkað og verktaka ber að skila samkvæmt útboðsgögnum við verkinu 31. maí 2022. Verktaki hér í þessu verkefni er Skipveig, þannig að heimamenn eru með bæði þessi verkefni. En öðru leyti þá vísa ég á heimasíðu Stykkishólmsbæjar þar sem er reynt að gera grein fyrir ýmsum verkefnum á vegum bæjar eins og það sem er að gerast í mannlífinu jafnframt. Takk fyrir þessa minnispunkta, Jakob. Orðið er laust undir minnispunktum undir þessu lið. Og enginn hefur kveðið sér ljós. Ég hvet ykkur allt til að taka þátt í heilsueflandi átaki Stykkishólmsbæjar. Farið kannski til sund og komið miklu yngri en næsta fund ef þetta er rétt sem mann segir hann Arnar. En takk fyrir góðan fund og ég slít fundi klukkan 18:03.